Došli smo da uzmemo neko pivo. Opa. Check this out. Okay. Živjeli? Baš. Stvarno interesantno. Osvežavajuće. Pravo letnje. Ovo je baš pravo letnje pivo. Ovo mogu i deca da piju, Može se reći. ali punoletno. Okay. I look good. Okay. On the street and I got my swag on. Check this out. Okay. I look good. Okay. On the street and I got my swag. Evo nas ljudi, nalazimo se u Pivogradu. Jedna od najboljih prodavnica piva u Beogradu. Dobrodošli drugari, imamo 16 vrsta točnog piva i više od 100 vrsta u linkavim flašama. Čekamo vas.